Oh, itum pini Mount Sinai Baptist Church Youth Department pen non nempo ke nong kam klembomlo, lake itum Mount Sinai Baptist Church Youth Department along secretary lo. Kardom, kardom. Halo. Lapen pu alangli ke, oh, neli ta member lo. Alangli ke music secretary lo. Lapen pu alangli ke president lo. Oh, kalang lo. President ke hai lo. Hey. Lapen pu ke puan lot ke la kadokave non klembomlo. Klem ke pu. Non la kadokave klembomlo, alangli ke la abang ke youth along pherangke lo. La kadokave ke kalang lo. Bomlo. Lapen lake Milik Sangho alangli ke youth along pherangke lo. Langlo. Lapen labang ke financial secretary lo. Lapen labang ke banker lo. Mount Sinai Baptist Church Youth Department lo. Lapen la kadokave non klembomlo. Labang ke assistant secretary lo, alangli mahang paklang polomso. Oh, si non la kadokave non klembomlo, nanglitum langnon. Keklem atum ingtang-o alang non mat ke. Lahai lo yo. Mando. Lasi non klembomlo. Ai, Lucas. Lake commando ho, paklang pame tha. Oh, itum assistant secretary ke alangli. Commando lo. Non klembomlo. Lalo arit ke, kenongtang si kethe lo. Ghonta hini vel lang klem ta. Chiri isi pleng kailo, keklem nangtang tengkrang nang mat. Arje ke me teng te ne pu nong thekthe ma pu. Ta kam lang nanglote. Penan tumi kai kailo.